Hás gorí mor bái yián age dusára báiyaindor hañsé ek lombor or mazé video gán share goríba. Ar video gánor mazé uggwá uggwá like goríba, channel loi subscribe goríba, hámaka dusára báiyaindor hañsé video gán share goríba no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya mor báiyain Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu aziya onorálla ekkán video loi muúntu házir óiyi. Hás gorí video gánor mazé onorá hon murubbi hozorot óiye Bangladecor refugee camp or mazé ziín niki nizor hócom nái de héndilla maa boinaindóre kurbanor mazé januaror gusto modot goijjé de yián, age modotor fúañti maa boinainde ki hoódde yián age video gánor cúruttu foijjonto last foijjonto hámaka saiba. Dusára báiyaindor hañsé hámaka video gán share goríba no. Só sai mor báiyain age. Añár mou Háji Rocid Ahmod Mamu bibi añár mamiye onorálla 1 kezi 1 kezi gusto onoráre kurbanir din diyé, onorá gusto faiyó né? Dhoóñr gorí hoiyó ze. Onorá gusto faiyó né? Ho kezi dóre faiyó? Gusto 1 kezi faiyó né? Tóile hálat ekka tuáñr mudare tui tío sai. Ezzon, one tío sai. Duizon, one tío. Bunda bóle tío ibade tinzon. Tui tío. Sairzon. Fúinno né, onorá hás gorí ki hoiyé de yián, doiyaye, ziín niki nizor hócom nái de héndilla maiyafuain, camp 7, camp 6, camp 5, camp 4, intú hudú maiyafuainde modot maiggíl. Zeggúa niki modot goré, zibár nam niki Háji Rocid Ahmod, Saudi Arab ot, taíttu Allar wassé uggúa januar modot maiggíl, maiyafuaindúnore januar uggúa modot goijjé de yián onorá deikkó né? Onorá dekónne januar híbabe félaiyé dé, zobo dedde. Ar hálar de dekónne? Onorá só. Ta hálar de edde zobo dedde yián kiyólla video mazé diya foijjé hoilé, goru zibá niki diyé, zibá niki kinné, íba óine óine yián daháiye dé. Tó añáre ki hoitó saá de yián hoilé, añáráre zeggúaye niki modot goijjé, zibáye niki añárar hañsé 1 kezi 1 kezi gusto foóñsaiyé, taár egana uccílla de, taár maa bafolla zeddún duniyaittú fúraiyé, duniyait asé dinolla añára Kuran Córif fori, hótom fori, dua goijjúm hoddúr fúinno né? Títolla hoidde hás gorí uán hoibólla saidde, ó Rohingya baf báiyain, maa boinain. Zeén niki modot goijjé héndilla, aññí óite onorá zeddún báiyainde niki video faiyúm, añára ekkán modot goijjúm yá uggúare. Honnán hoibá né? Yá uggúa maa baf egana uccú duniyaittú fúrai giyé dé, edde duniyait asé dinolla. Añára video yián zeddúne faiyúm, fottí báiyainde hámaka dua goijjúm. Yián aññí onoráre request gorír. Har maa bafolla hoilé, zeggúa niki modotgar, zibár nam niki Háji Rocid Ahmod Mamu bibi, añár mamir maa de baf egana uccú ziín niki duniyaittú fúrai giyói, duniyait asé, híinolla ek lombor mazé hámaka dua goijjúm. Ar video gán dusára báiyaindor hañsé hámaka share goijjúm. Zeén niki endilla Rohingya maa boinaindór niki zendilla niki sukór faní fusí loiyé, héndilla añára de onorá zudi video gán di fai baade share goijjí de ói tákile, muúntu endilla modotor video uçé de ói tákile, héçe zudi modotgaror átot zudi foóñiccé de ói tákile, héçe zudi modot goijjé de ói tákile, añára share gorónor zoriya, añára video update zonor zoriya, onorá share gorónor zoriya, onorá yó suwabot baki óiba. Arekkán ki hoibólla saáiba hoiyé, zeggúaye niki modot goijjé, zibáye niki zaga bazaga sódka goré, zibár nam niki Háji Rocid Ahmod, yá uggúaye aññí ezzonoré modot goijjé dé noó, aññí ezzonor átor mazé endilla januar foóñsaiyóre, aññí ziín niki video diyí dé, iínoré modot goijjé dé noó. Fura kemor mazé zeddúne niki yá uggúar hañsé video foóñsaiyé, yá uggúar egana uccú, yá uggúar decóitta gaifejje zeddúne niki video foóñsaiyé, fottí video mazé modot goijjé. Fottí video mazé sódka hérat goijjé. Fottí video mazé ziíne niki januar modot saiyé, hítabe januar modot goijjé. Tóile añára tuáñrattú hámaka ekkán modot gorá hoódde honnán hoilé, zeddún niki Rohingya baf báiyain maa boinain kolma foijjé dé musolman zeddúne niki video yián faibó, hámaka ek lombor mazé Háji Rocid Ahmodor maa baf egana uccílla hámaka dua goríba. Ar dusára báiyaindor hañsé hámaka video gán share goríba no. Ar please meherbani gorí mor báiyain, ziggúa niki Insaniyot Muhajir TV channel kúille, channel ibá zudi video zudi onoráttu laf faito mone hoó de ói tákile, onora subscribe gorí de bell icon sibi diba. Hás gorí aiyé de háli ar moto ódode hindilla ódode maa boinain babbain de hindilla ódode modot goijjé de video onora Insaniyot Muhajir TV channel or mazé laf faiba. Hindilla gura gura masum bacca 200, 250 fuain de hindilla hána hábai de video ókkol laf faiba. Hítalla onora uán hoidde hámaka video gán share goríba. Hámaka channel lare subscribe gorí de bell icon sibi diba. Hámaka yá gor maa baf egana uccí zedún niki duniyaittú furai giyói, Haji Rashid Ahmod dara zedún niki yá gor egana uccí duniyaittú furai giyói, inolla hámaka dua goríba. Añí yián onorare Insaniyot Muhajir TV channel ottú onorare request gorí. Ar viewers ókkole hoidde, hás gorí please meherbani gorí onora video gán zedún niki kalma foijjé de Musolman Rohingya babbain asé, onorattú WhatsApp, imo mazé zedún niki bondhu bandhob asé, ei video gán share goríba no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.